Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere öksürük otumuzu göstermek istedim. Bunlar öksürük otunun çiçekleri. Oldukça güzel ve gösterişli çiçekleri var. Ülkemizde süs bitkisi olarak da yetiştirilmekte ve dünya genelinde de süs bitkisi olarak yetiştiren ülkeler mevcut. Oldukça şifalı, grip ve öksürük gibi şeylere iyi gelen bir bitki bu. Burada da yaprakları var. Bunlar daha yeni çıkan yaprakları. Yaprakları oldukça büyük olduğu için deve tabanı olarak da bilinmekte. Öksürük otu, deve tabanı, kabalak gibi isimleri mevcut. Daha birçok farklı ismi de bulunmakta. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.